Hmo no yog hmo hnub xiab plaub na, peb tuaj mus ua si. Tab tom txog BK kiag na, neeg coob tshaj plaws na, sib txiv sib txiv xwb na. Tam sim no ces txog kiag lawv lub me tshav pob BK lawm ntag. Neeg coob tshaj plaws na, xyoo tshiab no na, lom zem zuj zus lawm ntag na. Txij hmo xiab plaub no mus ces yuav pom kev lom zem ces txij hmo no mus na. Peb mam sib cog saib hmo no mus seb kev lom zem ho npaum li cas nyob rau hauv tshav pob BK na. Hauv no yog tshav pob BK na, hauv no na. Peb tab tom caij tsheb coj mus tso rau hauv no. Peb yuav npaj los mus nram tshav pob BK na. Tam sim no peb tab tom nqis los rau hauv tshav pob BK no. Lawv kuj teeb lub tshav pob no zoo kawg thiab na. Peb mam sib cog saib mus seb neeg coob npaum li cas nyob rau hauv no. Neeg los coob kawg nkaus li tab sis muaj pas av kawg na. Los nag tau ib hmos ob hnub no ces tej no yeej pas av ntau kawg nkaus li. Neeg ces coob kawg kiag nkaus li na. Tam sim no hmo no hmo lom zem neeg tuaj coob kawg kiag nkaus na. Ntawm no yog lub rooj vag peb tab tom yuav nkag mus no saib kev lom zem nyob rau hauv na. Qhov no lawv sau nyiaj tib si na. Ib daim pib no 10 phav tib leeg nkag ntawm no na. Peb tuaj ncig tau ob peb hnub no yeej thaij tsis tau ib qho dab tsi tseem ceeb li na. Vim rau qhov tib neeg coob dhau thiab tib neeg los kuj tsis ua pawg li kiag li ces peb yeej thaij tsis tau ib qho dab tsi tseem ceeb li. Tsuas pom cov neeg pov pob li no xwb na. Ib xyoo tshiab nej pom neeg pov pob tsawg li no xwb na. Leej twg muaj tus hlub ces thiaj li pov pob xwb os, tsis muaj ces nyias mus nyias nrhiav nyias tus hlub xwb na, tsis muaj khub ces tsis tau pov pob li. Nyob rau peb hnub no los lub tshav pob BK no kuj neeg kuj coob kawg nkaus li thiab. Tuaj kuj tuaj pov pob coob kawg li na. Lawv muab cov tsev no teeb tsa no ces lawv pov pob rau hauv kom txhob tshav tshav kub xwb na. No ces lawv pov pob coob kawg nkaus li na. Lawv kuj pov puag pem qhov nej pom no los mus pob nrad lawm. Lawv kuj pov pob kawg nkaus lub tshav no thiab na, tab sis lawv pov ua ib kab laj los mus xwb. Ntawm no pem ces yog lub tshav pob cov neeg los pov pob na. Kwv txhiaj tuaj, kuv tsis paub nej kwv txhiaj tab sis hnov cov los hais no ntawd yog, peb lub paj tsiab peb cog lawm ces peb tsis xav kom nej los hais cov kwv txhiaj tu tu siab rau saum peb lub ves tis no peb xav. No lawv nkaum tshav no pov pob tib si tshav kub na. Xav tias ib sim peb cov kuv xav quaj quaj tag ces tsis muaj leej twg kam mus hais. Ntawm no pem ces yog lub tshav pob cov neeg los pov pob na. Kwv txhiaj tuaj, kuv tsis paub nej kwv txhiaj tab sis hnov cov los hais no ntawd yog, peb lub paj tsiab peb cog lawm ces peb tsis xav kom nej los hais cov kwv txhiaj tu tu siab rau saum peb lub ves tis no peb xav. No lawv nkaum tshav no pov pob tib si tshav kub na. Xav tias ib sim peb cov kuv xav quaj quaj tag ces tsis muaj leej twg kam mus hais. Ntawm no ne kuv nrog peb tug me ntxhais me ais tuaj mus ua si. Kuv hais ib zaug ntxiv thiab. Kuv tuaj nyob ntawm no tau muaj ob peb hnub no ces kuv nyuam qhuav ntsib peb tug me ntxhais no thiab yog peb tug uas thib nyiaj kav nrog kuv tham xwb na. Tuaj ntev tshaj plaws no na, cov ntxhais no yog nyob rau Luam Nab Nthas tuaj tab sis no peb coj nyob rau ntawm no ntxim hlub tshaj plaws na. Nej peb niam no ua xov tooj los kuv mam coj peb tuaj tham los tau na. Me tij laug ntawm no sob. Ntawm no lawv yeej tsis nyiam yus tab sis yus lam nrog lawv tham ua si taug kev xwb. Ho qhov kom lawv nyiam yus, lawv tau lawv yuav tsis nyiam yus na. Yus yog tus neeg phem phem nraug ces yus tsuas yog lam tham lawv yam kev yam ncua sib tham ua si xwb tab sis ntawm lawv xyov lawv puas yuav tham yus na. Tus nam tsov daj no lub npe hu Kab Lias, xeem Hmoob Xyooj. Ho tus tom no npe hu Kwm. Nkawd kuj qhia rau kuv tias nkawd kuj yog xeem Hmoob Xyooj ib yam thiab tab sis kuv tsis paub hais tias yuav yog los tsis yog thiab vim yus los tsis tshua zoo ntxim lawv siab ces zoo li ntxim lawv pheej muaj ntsis dag dag yus thiab yom. Thiab tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias kuv ho tseem neeg tau lub xeem yuam kev thiab tag ntawd leej twg ho tseem paub los ho thov qhia kuv thiab yom, vim rau qhov yus yog tus neeg zoo zoo nraug ces tej zaum qhia, yus hais los xwb tau lawv yeej qhia ncaj ncaj yus lawm tab sis ib tug neeg yuam kev nraug ces yus tseem hais tias qhov tseeb los lawv yuav tsis ntseeg yom, lawv yuav qhia yus ua li no rau yus tab sis txawm li cas los kav liam puas chawj nej tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg ho paub txog no peb tug ntxhais no lawm los tsis ua cas, ho cov tsis tau paub los mas peb mam sib coj saib mus seb lawv ntxim hlub npaum li cas na. Lawv kuj hais rau kuv hais tias lawv nyob tag nrho rau pem Luam Nab Nthas tuaj na. Ntawm no yog lawv niam coj lawv tuaj. Me, tsis nco qab koj hu cas? Sua yom. Nej yog xeem Hmoob Xyooj los mas tsis no? Ua li kuv hais rau nej tsoom phooj ywg, yus yog cov neeg tsis raug lawv nyiam ces lawv yuav qhia lub npe los yog qhia lub xeem ua dog ua dig na, tab sis txawm li cas los nej tsoom phooj ywg, nej tsoom phooj ywg sawv daws nej txhob xav li cas thiab yom. Yog nej leej twg ho zoo nraug phim peb tug ntxhais no los hu rau kuv mam coj nej tuaj saib na. Peb tug ntxhais no zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg nkaus li. Nej saib seb ob viv ncaus no sib khwj tshaj plaws, sib thooj tshaj plaws li. Lawv peb leeg no yog peb viv ncaus na, tab sis ob tug tom no thiaj sib thooj xwb, tus no ib nyuag txawv zog lawm. Koj hu Sua no yom? Sua. Koj puas tau muaj hluas nraug Sua? Qhia kom ncaj ncaj tsam cov phooj ywg pom lawv thiaj no tsis txaj muag na. Lawv kuj hais tias lawv nyob rau lawv Nab Nthas thiab, no tus poj ntxhais no lawv kuj hais tias lawv tsis tau muaj tus hlub thiab yom, tab sis kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog dag los yog tiag thiab, tab sis yog nej tsoom phooj ywg sawv daws leej twg ho nyiam raug no los no tuaj peb mam li sib coj mus noog yom thiab tham seb lawv puas muaj tus hlub li qhov lawv hais yom. Yog tias lawv tsis muaj tus hlub li qhov lawv hais tseeb rau kuv no no ces peb mam li tham mus seb leej twg ho tham ntxim leej twg siab no los coj mus ua nyab los yeej tau na. Peb tug ntxhais no, peb tug ntxhais no tab tom ntxim hlub lawm na, nyob rau xyoo no ntag na. Leej twg nyiam raug coj mus ua nyab los yeej tau na. ntaj ntuj npau suav, zoo li thaum ua nkaus li ntxim hlub kawg li na. Nyob quê Luam Nab Ntha, lub Mường Lòn, nyob rau hauv Mường kiag yom. Cov nkauj Hmoob nyob rau hauv Mường kiag na, twb cov ntxim hlub xwb. Tshem tes mas koj ua koj lawv twb tsis pom koj ne. Txaj muag mus koj, kuv cov phooj ywg cas paub tias tus hluas nkauj no zoo li cas na. Kuv cov phooj ywg cas npaj cas koj tsis hais kom tshem tes na, thaum ntawd kuv ho tsis pom nej, kuv rov qab thaij los thaij tsis tau lawm, tshem tes lawv thiaj pom koj mas. Tsis txaj muag li os, yus niam thiab txiv yus, yus tau zoo li cas lawm ces yus tsis pom qab tu siab yus tus kheej lawm, zoo li cas leej twg pom tsis nyiam los kav liam, nyiam los tham yeej tsis ua cas na. Tam sim no Kab Lias nkawd tab tom npaj siab mus npuav pob. Tuaj npuav pob los Kab Lias? Tab tom los npuav pob rau Kab Lias thiab Kwm nkawd. Npuav pob ces pheej nyiaj tshee zog tab sis nej cov phooj ywg nej txhob xav li cas na. Nyob rau ntawm no, lub kws Npauj Kiaub no ces lawv twb tsis tshua pom pob thiab. Hnub no kuv yuav peb tug ntxhais no thiaj tuaj nrog kuv pom pob. Pob kom zoo zoo na. Tshav kub ces nyob rau ntawm lawv lub tshav pob Npauj Kiaub na, lub tshav pob Npis Khem na, nyob khuem Npauj Kiaub, tsis yog tshav pob Npauj Kiaub na. Tshav pob Npis Khem nyob rau ntawm lawv lub khuem Npauj Kiaub na. Ib xyoo ntuj zeeg pheej muaj cov neeg zoo li no xwb na, tsawg tsawg leej li no xwb.